じゃあ始めましょう。まず復習します。D'abord, on va réviser. 昨日、寿司を食べました。どんな寿司を食べましたか？おいしい寿司を食べました。昨日、ラーメンを食べました。どんなラーメンを食べましたか？高いラーメンを食べました。高いラーメンを食べました。昨日、ユニクロへ行きました。昨日、ユニクロへ行きました。どんな服を買いましたか？どんな服を買いましたか？ピンクのシャツを買いました。ピンクのシャツを買いました。黒いズボンを買いました。黒いズボンを買いました。青いジャケットを買いました。青いジャケットを買いました。昨日スターバックスへ行きました。どんなコーヒーを飲みましたか？どんなコーヒーを飲みましたか？熱いコーヒーを飲みました。冷たいコーヒーを飲みました。昨日公園へ行きました。どんな花の写真を撮りましたか？どんな花の写真を撮りましたか？きれいな花の写真を撮りました。きれいな花の写真を撮りました。昨日本を読みました。どんな本を読みましたか？難しい本を読みました。難しい本を読みました。今日の、勉強です。l'étude d'aujourd'hui。日本語はどうですか？日本語はどうですか？Il est comment le japonais? Pour le japonais。日本語は難しいです。難しいです。日本語はどうですか？難しいです。面白いです。難しいです。面白いです。難しい、ça c'est du difficile。面白い、intéressant。Quand on a vu de deux phrases, je vais bien faire de continuer de une phrase. Et 難しい signification de négative. 面白い signification de positive. Ce moment-là, on ajoute deux particules de ga, de thème. 難しいですが面白いです。難しいですが面白いです。が signification de mais。難しいですが面白いです。C'est difficile mais intéressant. Bien sûr, vous allez changer de place. 面白いですが難しいです。Il est intéressant mais c'est cher. Particule de gras utilisée de toujours deux phrases et de signification négation positive, positive, négative. Soit positive, négative, négative,
positif. Et si vous voulez deux phrases, c'est la même signification, c'est-à-dire positif, positif. Positif, positif. 例えば、素敵です。日本語はどうですか？素敵です。面白いです。素敵です。Signification de magnifique. 面白いです。Intéressant. Donc toujours signification positive, positive. Ce moment-là, on ajoute ici そして。そして signification en français est. Et elle est magnifique, c'est magnifique et intéressant. Si c'est négation, négation, vous allez utiliser de そして. Et si inverse de signification, vous allez utiliser de が. Mais si vous allez dire de positif, positif, soit négatif, négatif, vous allez utiliser de そして. が, ça c'est signification mais, et de そして signification de et. はい。寿司はどうですか？寿司はどうですか？おいしいですが、高いです。おいしいですが、高いです。寿司はどうですか？おいしいです。そして、おいしいです。そして、楽しいです。楽しいです。おいしいです。そして、有名です。有名です。ユニクロはどうですか？ユニクロはどうですか？ユニクロはどうですか？有名じゃありませんが、有名じゃありませんが、綺麗です。有名じゃありませんが、綺麗です。アシュアンダイムはどうですか？アシュアンダイムはどうですか？有名です。そして安いです。有名です。そして安いです。携帯はどうですか？携帯はどうですか？便利です。そして面白いです。便利です。そして面白いです。便利ですが、とても高いです。très cher。便利ですが、とても高いです。車はどうですか？車はどうですか？便利です。そして、便利です。そして、きれいです。きれいです。便利ですが、高いです。便利ですが、高いです。便利です。そして、楽しいです。楽しいです。Donc, quand vous allez fabriquer de deux phrases, une phrase, deuxième phrase, si c'est négation, positif, positif, négatif, vous allez ajouter particule de ga. Mais vous allez enlever le mal, vous allez mettre de ten. Ga, ça c'est signification de mais. Deuxième, ça c'est une phrase
une phrase, vous voulez continuer une phrase, ça c'est deux significations positives, positive, négative, négative. Signification. Et à ce moment-là, vous allez ajouter so, shi, de, ten. Et signification en français, ça c'est et. Et ça c'est de celui-là. Et ensuite, 次に petite chose à ajouter. 先週、金閣寺へ行きました。先週、金閣寺へ行きました。タンプルドールです。先週、金閣寺へ行きました。どんなところですか？どんなところですか？ Le endroit de comment? ところは endroit です。Les places, la place. きれいなところでした。きれいなところでした。先週、長崎へ行きました。先週、長崎へ行きました。どんなところでしたか？どんなところですか？面白いところです。面白いところでした。先週、奈良公園へ行きました。どんなところですか？どんなところですか？静かなところでした。andはcalme。静かなところでした。Donc, comme d'habitude, vous allez écouter plusieurs fois. Vous allez pratiquer en parlant. Et vous allez faire plusieurs fois, s'il vous plaît. 何回も何回も聞いて練習しましょう。頑張ってください。